Teekandjad. Teavad 11-ni või? Rock City oli 11-ni. Ja siis siit see Kallase poolist on ka või? Jah. Igal firmal on ikka mingi kaugus ühiskonna. Kurat, me saame siit söeproovi. Ma tahan saada seda söeproovi. Mul ei ole kuskilt seda kuradi 7000 krooni võtta. Siis tuleb teha tööd, kui raha pole. Venemaal saab 500 krooniga, Eestis saab peaaegu 1000 krooniga. Miks sa Eestis ei tee siis? Ei, üldiselt ma teen Venemaal, kui mul vähegi viitsimist on õiendada. Ja kui viitsimist ei ole ja raha on rohkem, ma teen Eestis. Mida? Sa leiaksid mingisugused väärid asjad. Või tavaliselt väärid. See tähendab seda, et sellega saab rohkem võtta maha, jah? Kaks rahulikku nädalat Pärnus. Või peaaegu rohkem. Kaikki hiili, mitä tulee. Eilen ne heitettiin pois. Eilen? Pienet murut. Tästä? Tänään otin talkku. Tänään otin talkku takia, että tänään me ollaan niin syvällä, että tässä ei ole miten... Tuli pienen murut. Minä. Tästä tulee kyllä hyvä kerran. Toisaalta se on aina hyvä, että siinä se loppuu. Tässä se jää sitten.
kuitenkin. Ensimmäinen löytö. Alakeramiikkaa ja kyllä paljon tykkään kyllä, mutta on vähän sekoittunut se vaan kiinni. No niin, että se kuitenkin jatkui siihen.